Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ba imi timoroan sira iha Timor laran, ba imi timoroan sira mundu tomak, ha'u hakarak uluk nanain hato'o ha'u-nia saudasaun dominikál ba imi hotu. Hein katak imi hotu-hotu di'ak nafatin, ho Na'i Maromak nia bensaun. Ita hamutuk fali iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira, ba domingu 17ª domingu tempu komún nian, iha domingu 25 de julho 2021. I leituras tolu hanesan uma kreda haraik mai ita, domingu-domingu ita reflete, maibé ita hakarak konsentra de'it ba Evanjellu. No Evanjellu domingu ida ohin nian, foti husi São João 6:1 até 15. Ha'u hakarak uluk nanain lee lai ba ita hotu Evanjellu domingu ida ohin nian, ne'ebé maka tuir hanesan ne'e. Tuirmai, Jesus liu ba tasi Galileia, katak tasi Tiberíades nia sorin balun. Ema lubun boot tuir nia, tan sira haree milagre hirak ne'ebé nia halo ba ema moras sira. Sa'e tiha ba foho ida, Jesus tuur iha ne'ebá ho nia eskolante sira. Páskua, katak judeu sira-nia festa, besik daudaun ona. Foti tiha matan hodi haree katak ema lubun boot mai hasoru nia, Jesus dehan ba Filipe: Imi bele sosa paun iha ne'ebé loos atu fó han ema sira-ne'e? Jesus ko'alia nune'e atu koko nia, basá nia hatene ona atu halo sá. Filipe hatán ba nia: Osan 200 mós sei la to'o atu ema ida-idak simu paun baluk oan ida. André, Simão Pedro nia alin, hateten ba Jesus: Iha ne'e iha labarik oan ida ho paun fuan lima no ikan rua. Maibé ne'e to'o oinsá loos ema barak ne'e? Jesus lia-tun dehan: Haruka ema sira-ne'e tuur hotu. Iha fatin ne'ebá iha du'ut barak. Ema sira tuur tiha hotu. Mane de'it to'o besik 5000. Kaer tiha paun, Jesus fó agradese, hodi fahe ba ema sira ne'ebé tuur iha ne'ebá. Ho ikan sira nia halo mós nune'e. Sira han to'o bosu. Hafoin Jesus hateten ba nia eskolante sira: Imi bá halibur baluk oan sira ne'ebé resin atu labele lakon. Sira halibur duni paun rahun sira ne'ebé sira ne'ebé han tiha husik, hodi hakonu luhu 12. Haree milagre ne'ebé Jesus halo, ema sira dehan ba malu: Tebes, ida-ne'e mak profeta ne'ebé atu mai iha mundu. Maibé wainhira nia hatene katak sira atu kaer nia hodi foti nia nu'udar liurai, Jesus subar an mesak hodi fila fali ba foho. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu ida ohin nian furak tebetebes. Iha pontus rua ka tolu ita hakarak konsentra. Primeiru, ita haree tendénsia ita ema nian. Sira barak tuir Jesus, tanba Jesus fó han sira. Tanba Jesus halo milagre. Sira bá tanba iha razaun ida, iha ajenda eskondida ida. Tanba Jesus halo buat ruma ba sira. Iha parte seluk ida, Jesus iha nia fatin kompaixaun hanesan Maromak ida ne'ebé maka iha duni kompaixaun hakarak tau matan ba ema ne'ebé mak buka vida ka buka moris, Jesus sempre hakarak tau matan. I Jesus mós hakarak hatudu katak ho Na'i Maromak ninia bensaun, ho Na'i Maromak ninia podér, nia sei bele kontinua halo buat di'ak atu soi ema wa'in ne'ebé mak hakarak fiar iha nia. Entaun maluk doben sira, maibé ita hakarak ohin domingu ida-ne'e, domingu de multiplikasaun dos pães nian no ikan nian, ita hakarak husu grasa katak ita buka Na'i Maromak, la'ós ba dala uluk tanba Na'i Maromak tenke halo buat ruma atu soi ita, mak ita foin buka Na'i Maromak, lae. Maibé tanba nia rasik fó mai ita moris. Iha sena ida-ne'e kapás tebetebes. Jesus foti paun no foti ikan. Fó hanoin fila fali mai ita selebrasaun eukarístika. Selebrasaun domin, selebrasaun doutrina mandamentu domin nian. Jesus halo Kinta-feira Santa. Entaun, domingu multiplikações dos pães, fó mai ita mós hanoin, fó mai ita mós abertura ida, katak iha moris buka atu multiplika hahalok di'ak sira, buka atu halo ain liután, halo barak liután, hanoin pensamentu sira ne'ebé mak pozitivu, sentimentu sira ne'ebé mak pozitivu, atitude sira ne'ebé mak pozitivu, atu haburas moris, atu hakaken moris, atu defende moris. Ida-ne'e mak Jesus nia misaun iha mundu rai-klaran ne'e. atu lori ema ida-idak fila fali ba Nia, atu lori ema hotu-hotu ba fila fali Aman Maromak. Entaun, maun-alin doben sira, ita husu grasa atu domingu ida ohin, hanesan mós domingu multiplikasaun paun no ikan nian, ita multiplika buat di'ak barak liután iha ita-nia moris. Ita iha liután kompaixaun, liuliu ba ema ne'ebé mak terus. Haree took ba ita-nia sorin-kuana no sorin-karuk, ita-nia oin to'o ita-nia kotuk. Sé mak sei terus hela iha ita-nia viziñu sira? Sé mak sei terus iha ita-nia sosiedade? Keta ema barak terus karik. Terus la'ós tanba COVID-19. Terus tanba problemas oioin. Buka atu iha kompaixaun ba mós ema sira be terus, be dala barak iha hela ita-nia matan laran. Maibé ita taka tiha ita-nia matan atu fó tulun, atu fó ajuda. Maluk doben sira, ita husu grasa lalehan nian atu imi ho ha'u, loron ba loron, sai nafatin ema timoroan ne'ebé mak hatene tulun malu. Sai nafatin ema timoroan ne'ebé mak hatene loke matan ba malu. Sai nafatin ema timoroan ne'ebé mak hatene manifesta sentimentu domin husi fuan ida ne'ebé mak puru, atu nune'e ema hotu-hotu bele sente katak Na'i Maromak ida ita fiar iha Jesus ne'e enkarnadu duni. Ninia moris, ninia prezensa iha moris loroloron nian ita sente duni. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo de multiplicação pão no ikan nian. Multiplika ba buat di'ak sira. Multiplika ita-nia hanoin. Multiplika ita-nia sentimentu. Multiplika ita-nia planu pozitivu sira. Atu soi malu, atu bali malu, atu lori malu besik liután ba Jesus, i sai ida de'it ho Jesus. Atu halo ikan sira wa'in liután. Atu halo paun sira wa'in liután. Atu timoroan sira la hamlaha tan. Atu timoroan sira la mate tan. Atu timoroan sira bosu. Labele ita de'it mak bosu, ita-nia maluk seluk mate hamlaha. Labele ita de'it mak goza, ita-nia maluk seluk terus nafatin hela. Ita husu grasa atu justisa tun tebes iha mundu. Atu justisa tun tebes iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e, be koñesida hanesan Terra da Santa Cruz, Terra da Santa Maria, Terra da Santíssima Trindade. Dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.